Éban. Nféféñ kiri wi, dzam ba dang yen ô tiè, ô nkuunam. Ô ne môr a ye wele ntem, môr a ye kiè ntem, môr a ye vale du ntem, ye bese bi ne bône ntem. Be wô'ane fe minkôbô. Me wokh fe ane ma kôbô. Ô ne ô lame zem ô too aval me ne ô lame ze vale du ntem ô Cameroun. Cameroun ébéñ nge be sil fakh mo mo too aval Cameroun a yili ya. Ma ye dzô za dzam? Ma ye dzô ya? Ma tsira yem naa ne dzé? Za nge yen nge bi aval ba kene biè? Amu a ne a nkene. Môr a nge yen be ba lè ya? A nge yen a gbi minwas ye mbômbokh Camaroes ye dzé é faa boan ésese ki aval té. Nge môr a mbe bele mvu éto a dé wula ñen mam ma yô ézeze bôr ñi wula dzi. Amu é ne faa bo. A ne faa bo do. Nfa mbokh. Me va tiè de va. Ngura a sufu ma so, a ze yô mvo dzang ne wula. A man fua tel tele metsing. Metsing meté, metsing meté, é me fo wa dang dang fa a sugh na kang kang. A bôra bobedzang bia wônô nku na bi nane sous région wa Ntumu, Fang, boan be kang, bi nane bobedzang be ne Gabon, be bera na Cyrille Mefa, ô lôr mbemba akiri. A ne ntôma moan ye Vallée du Ntem. A sèa Afrique Media a wokh biè nfuèn vumane bi bera da Noélie Mengue Mondo. Bi bera é bôt besese ba yen biè mevôm-mevôm. É tebe bi bela be kiri ñi été é dzale ane bii. Ébii té da yili naa bia yen ave ôyô, biè boan ye vale du ntem, boan ye kiè ntem, boan ye yôle ntem, ke mia wokh ane wule ane ve ntem, ntem, ntem. An wè yen ô ke kuiñ, yen nge ô kuiñ, ô kuiñ ya ane ô kuiñ Gabon. Ma wula vini vini ma luè biwula biti. Amu ma tet ki mevôm bi dzem biwula biti bia yili yili nkôô wom mono moan mono éfang, mono ntumu, mono ékang. Ma mono Gabon a yili ya. É ke ba dzô ne Gaba ô nge dzôm é mbômbô a dzô éyong té é mam éngôngoo dzi a nge so bia bo a man ma ma shè ki bubu a man bia ze fu so ya bulane fe. É ne bobele bia da kene bo histoire bo too bo bureau été. Conférence de Berlin en 1884 ma bine ma dzô ki be bêtise à ce niveau be date d'abord ma bisi ki be date bete amu ane be date be yena wo wo fèñ mba avol ki bia dzôm môr ya toa bo toa bo bureau beba ba kang be mi té é môr a dzidzi ki a tebe tebe a yem yem ki é vôm dzam a tsili nge ne dzam a dzô a dzidzi ki a kwi Afrique Be mana ke ba kang, be mana ke ba kikh minten, baa kaban ma me na ngura, mam ma me ne é vôm wi, me ne é vôm wi. Be lighi fe be toa be bureau été be tsa'a mefeu meté ba be keghe bo befe, befe beté ba be nga so. Be na ntoa épfakh naa, É ne me toa aval naa, ô ne moan ngoan ésakunan émo ôyô bibulu piè-piè, moan ngoan yem ndzim a se tèn ésakunan. Me ne mo ôyô bibulu. Mvam dzam be nga yô me bang élam mvom, ma ve mbemba kiri é vôm ane ma fe naa wokh mo nfuban. Vôm afup ke kaa é ne, bi kôre naa a mbe sè bi naa nge be bôô keghe lere naa ô lôre a ñe wa dang tôlô ba yô, be ne ke ô ntuè ya Guinea. Ñane ô kiè ne vaa, é vôm ô ne ne ô ne faa ke. Mema moanñang, me wula yem a tiè moñong b'exemple wam, mema moanñang ye ôsu ane me luè Guinea wiñ. Me se ki faa ke yen ôsoan aval ma kumu, nge bobedzang. Amu dzé be ma dzô ko ô dang ô dang énye, énye ane vé? Énye ane évé? Ase té, ane be doctrine ba zu biè ve. Biè bia ñii faa do. Ane ma kôbô va lundi té va, é momono. Moadzang ane é bidzabdzane moan ésaa sôm. Ane ma me ne fe moan ésaa sôm ye mban. A se ki faa té aval a kumu, ne ma ke ñu melamba nge bibus me ngi kôm. Amu dzé bi wokh dzôm kô ô dang ya tokh, ô dang ya kokh, ô nto ya éze fusi. Ô nto fe mal à l'aise, ba ndekh-ndekh le fe wa, bobeñong ba bo tokh-tokh fe. Bi taa taa fe mam meté. A ne mefulu bia yiène naa tsen. Bi nane fe ma tsen. Se ye ma buane môr mia wô'ane nkôbô, mi bele be lien be ya ya bo ngoan be ne melu ya memvîñ. Ane ô dzô naa saltation dé bo me ngi kôm é bizabedzan fet ô se ki faa ki'en. Ô ke kuiñ bobeñong me lèè minlang mi ña'a yô ézing moan ébus vaa mi lèè be mbemba minlang ñ-ñ. Wa yiène a sughlane été amu naa ô kiri ye ô dzan ô ze ñe yô ézing ô sia dzô aval dzam ézing ô ne étranger. Éñi wule étranger da yem a so ya? Da yem a so vé? Ô ne nge ô kobe añu mbo awô, nge ô tara éwièn ézing. Se ne éwièn ézing, ô ngoane mengi kôm, ô lui bidzabdzam, ya bo bekaa, ya bo yôp ngoan, ya bo mimvimving. Ô ngoane ya mo yô bibulu, ô lu a afan ngi, ya bo bekaa, ya mimvimving. Me ye tera lang ve me lighi ve. Bôre bo ngoane ô fônô si, melu aa é ndam ba lè melu aa kame si. Bo ngoane aa kame si, melu aa me ye tira lang ve mezi maa fang ki a biri ngom añu si, ba bo naa a sa si ye bibiyin. Melu aa kômbang. Ye ba bo too-too naa a kôrô-kôrô a sa si a zu tobe a kômbang, nye mbo a kôrô-kôrô a kômbang a ke tobe bibiyin. Énye fulu é ne bia tsi'an da bet fas sô ve. Bia yen naa wiè mis, bia yen naa yem bi ne ane môr mbokh. Se ki bôr ba yen bia da zu dzô, mi ne môr mbokh mi taa va. Bia yen naa tsen mefulu ya ntuène mam. Amu môr a so vaghle n'neng, aa ngovina a ye faa lôm bôt, a zu ba'ala, a zu ba'ala. Hum, a bo ésèñ dèñ, ba yane é nda ngoan, ô kiri ô dzan akeng. Mais ô ne autochtone, ô ne nge ô ne mbelne va. Nye wa ye énye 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 si menda mam ken menda éfiè me ne fifir va asu bi yem naa biè bebén be yen da ñong dzam té à bras le corps, be yen da ñong, be yen da ñong, bi va do ngu'u sese naa wa yen ki a yenan ba ndeghle mono ñong é vôm ô ne. Amu ô kiri ô dzane môr a ndeghle ye vaghle a ye ke. A ye ke a bo ésèñ dèñ. Wo wa yen a tebe ô ne ñe aval môr ézing da so nga kuma bo ne kaa dzôm moadzang a ye djié ñe. A ne mvô dzèñ. Moadzang éñi a za a wulu, ma zu chiè. Éfiè té da man ya? Ô vôô naa a ne a tira ñu ñua ézima ñu. Ngura taa avale sili be kalara. Éyong té naa a mane sili be kalara, a mane ndeghle. Éyong té, wé li ô too avale ô mbele minsu ngot be va ndeghle mono ñong. A bôra wo dzam bia biè bi nane naa, Bia dzi ki da tuè, bia dzi ki da top, bia dzi ki da tuè, bia dzi ki da sili. Ve da ya kuiñ nane bia bi bele ane be frontière va, bia yen da belan maa té ne bi k'ôsu, bi bo mbemba be-mam, se ki naa sui naa bi zu to tobe ne bia firi ane nda dzuè. Ne bia ke ôsu ya éwiñ té ane ékpô'ô, ékpô'ô, éngôngoo dwiè nge ékpô'ô biè, amu naa zu gbii be barrière beté. Kpô'ô, éwiñ té ane kpô'ô. Be so ye wula, ô ke va, ba lè ane Cameroun, biè bi mana yebe, bi mana yebe. É moan nfang, me ne moan Camerounais, ah ma yebe. Comment me ne moan Camerounais? Mais me ne moan nfang Cameroun a yil me ya, a yil dzé? A ne dzé fiè, me ne da expliquer naa a ne dzé. Be nga kene wô naa ke be Portugais be nga sokh éyong té mbôt té ñe nga kuiñ buri, éyong té dang ye naa gbi gbi mingoas, mingoas mité ba lè be Portugais ne Camarões éyong té mbombo ba lang wô ndoa é ne nene wô amèn wô, c'est-à-dire ñi fulu ésiè lere naa même vous-même qui expliquez ça, vous ne vous retrouvez même pas. On ne se retrouve même pas. Mazo akin bi tebane wula te. Bi mbla ne fa wula. Hérité, nous avons hérité le nom de la colonisation. Mais ce que moi je combats ce matin, à ne plus tenir balena la mentalité. Mentalité bi belan. O watita komo nyoza wulu. Ona Guinea. Uye mfano mwa mengi kome yi. Bien nyi bi fabra ina no ukiri. O zan me fak mengi kom. Uye zinwa kai tof mulu mengi kom. Nge ne mono ñong ane ane fa dzeng dzeng naa ayong ézing. Bref, bôr be too vum mbokh be si ke bo kan mam me ye ke ma bo me nfa lara. Ô ne ke ô ne ke lu, môr nfa ne ze lu, ô ne bi mvîñ, ô ne bi bi ne bo befang bia yem é dzôm ba lere wa ñii ba bo vôô. Wa yiène ki a bera yebe, wa yiène ki a bera yen ane mono ñong a bi ndzukh é vôm ô ne. Ane moan nfang ne wa, ane moan ékang ne wa, ane moan betiè ne wa, wa yiène ki a bera yebe. Nge bi ne bo ya frontière ayôp, é dzam ma kuma dang ntiè-tiè, nge ne mban ma lôm biè éwalé. Bia yen anyî nfule ne bi ne dzôm daa. Se ki mbôre ny'a yiène bia da zu yè. Ébién bia yiène da yem yem. Se ki mbôre ny'a bia da zu yè. Se ki ézima naa mbeng va alé éde ô zu lere ô taa va ô ne aya bobeñong. Wo wa yiène ya dzô naa ô taa va ô zu sèñ. Ne ba yane wa ngoan, se obligé no ndeghle môt, se obligé no ô bi môt. Avôô sô, ma bi ne éyong ba lôm ba lôm be zu akal mvèè. Mvè té é ne dzé? Ya be autochtone. Éyong té nge wô autochtone, wô tira bo ane ézima da so menda dzua, ézima da so é zu wa kuè n'nam été. Éyong té ô tira wône nge mono ñong a so ma ve ve la. Bi dzabedzan naa za wulu mengi kôm, ô tira ñu, ô tira ñu ézima ñu. Be bi nye ba ndele ye, y'ézima de, y'ézima é bele fôrô va, donc fo be kôbô. Par contre, nge é ne ézima da kuma ndele a too wo n'nam été ô, bo va bo naa a too a baa se ki nya ve ôlong-ôlong, wo fo va ve mvum a too. Mais nga so wônô mayang, ô taa va, bo be ve nge ndum de bo, bo be ve nge môr ye dzip, bo be ve nane ô sian ô kaa, éde ô ye tiè. Yene é dzi bi ye bébéñ bi so bi zu a ke. Éfiè té da mane ya. Ne bôr ba dzô do bôr ba zu bi be toba bo. Yene é dzi bi ye bébéñ é ne bia kat, amu dzam dé é ne bia kat éde ésang. Amu bia boan be fang boan be ti, ñi môr a nga dzô ne je ne me jette pas les fleurs, ma yem ne bi bele mefulu me ne naa wa ye wônô moan fang ña dzugu bivia ñi wa ye ki da dang toa wô. Wa ye ki toa wônô moan fang éñe a bo mam me ne mgbekpele amu bi ne beti be fleur ne be vang taa. Ah, moan beti ane môr a mam mezi a wô môsoan a bôr été bi ne ayong da yem a wô ôsoan ayong da yem a binan. Ve ke tu na yene moan beti. Bon, ma dzô ki naa ma lum bo bezing akô ve da bia yem ane naa bia bo ben mefulu bi belan. Ma bini ki ne mo mo yo bibulu ane ke son a ka gbim nda son ne zo so mo yo ya so wa shenka. Gino mo ne sa so me son aza wulu mar di mo yo asi atem a ka ki menda dzua a ka tibi mofu a ka lora zina a ka alo mo nzu gina a ka di mo gina a ka ma yem ki a ka limo ya mofane mofu mo mbong ya dze ma bera wo e kya bobo. Gina ko ne zemi nko ma yem ki ne exam ne zuve gina nga zu kwi nam a wonduan ni ma ko so mo zama fanangi avu ma bele ma bera wo ma dikira wo ne nga bob no kuwa amu ba bele ki al mofu mate bia bele ki aval mefulu mete. Bie bi to minye mi si va bie bi ne bo autochtone. E mo ya ne nala se ki bie be te fiete. Ba dzo ki na mono mbore bi nam. Ane ki aye ma dzo na o ko ane ma nya na va. Bie bo bob dzang amu we ke o kiri o li bie. Fulu te be yenda bin fulu kamea. Fulu ne be fulu ne be yem na ko ne be nya na va. Ni wo zu te be va. Ni wa te be va. O ko ne be nya na va. Ni wa te be va. Ya, mi ne en direct nku nam. Bi va continuer sur la page Facebook. On bi mba en direct sur les zones. Courant dale ende maki va le mabini mi yene fa sentir mon changement te. Et voilà. Donc c'est ça la thématique de ce matin. La thématique de ce matin tourne autour de cette conception-là que nous avons ici. Nous les autochtones, nous les riverains, nous sommes liés par le sang, nous allons nous séparer par la mort avec nos frères. Ce sont nos frères. Nous n'avons pas choisi de vivre ici. Nous n'avons pas choisi de naître ici. Je m'adresse aux enfants de la vallée du Ntem. Je m'adresse aux enfants de Kientem. Je m'adresse aux enfants de Wollentem. Nous sommes tous rattachés. Nous sommes tous attachés. Ce ne sont pas les étrangers qui viendront nous le dire. Non. C'est la vérité. C'est comme ça. N'en déplaise à je ne sais pas à qui. Mais c'est ça la vérité. Ce sont nos réalités. Nous n'avons pas choisi de naître dans cette portion de terrain-là. Si j'ai pris cette initiative ce matin de faire ce direct depuis le studio de la radio communauté, la communauté Nkunam FM, c'est parce que moi je vis à Olamze. Olamze est une ville, petite ville, dans la localité de la vallée du Ntem, frontalière avec le Gabon, avec la Guinée équatoriale. Et lorsque j'observe ce qui se passe, honnêtement, nous, les autochtones, nous devons vraiment reprendre les choses en main. Il est hors de question. Il est hors de question que c'est l'étranger qui arrive pour des besoins non seulement administratifs, des besoins de services dans notre localité. C'est cette personne-là qui vient plutôt nous dicter la manière avec laquelle nous devons vivre, avec nos frères. Ça ne doit plus continuer comme ça. Ça ne doit pas continuer comme ça. Ces personnes-là aussi ont aussi des villages. Ces personnes ont aussi c'est pas moi. Bref, ces gens-là viennent de quelque part aussi comme nous. C'est nous qui devons dire à ces gens, vous êtes venus nous trouver ici, à Olamze. Celui qui vient de Bibine, c'est mon frère. Celui qui vient de Bibine, celle qui vient de Bibine, c'est ma soeur. Elle vient faire ses achats ici. Lorsqu'elle arrive, elle vient avec son argent, elle vient acheter les denrées alimentaires, elle rentre. Nous ne devons plus accepter de voir comment ces gens-là sont non seulement pourchassés, stigmatisés, mais surtout dépouillés. Parce que ces gens-là qui sont venus pour des besoins de service vont rentrer, mais nous, nous allons rester. Cette mentalité-là doit changer. Ça doit changer. Nous sommes liés par le sang. Nous allons nous séparer par la mort. Ciao, bye bye.